Kalan di'ak ba telespetadór sira ne'ebé namkari iha rai Timor laran tomak. Espesiál ba sira ne'ebé mak konsege sintoniza programa televizaun Timor Post live streaming, no imi sira ne'ebé iha rai liur. Kalan ida-ne'e, ita fila fali mai iha programa Mapa Forsa Polítika Eleisaun Parlamentár 2023. Hanesan ita hatene, loron hirak liubá, ita iha ona partidu balun ne'ebé mai iha ne'e, ami konvida atu ko'alia de'it kona-ba progresu saida mak akontese durante kuaze semana rua nia laran iha situasaun kampaña eleisaun. No mós saida mak sira-nia previzaun kona-ba forsa polítika ida-ne'e atu bele hetan kadeira iha Parlamentu Nasionál, no mós saida mak sei akontese ba iha Parlamentu Nasionál iha. Entaun, ami introdús diretamente ba ita-boot sira, kalan ida-ne'e ami konvida Partidu Demokrátiku Kristaun ne'ebé Sekretáriu Jerál iha ne'e tiha ona, Señór Geraldo Ximenes Tupu Lessa. Kalan di'ak ba ita-boot. Kalan di'ak ba Señór Telo, kalan di'ak ba telespetadór sira hotu. Bem-vindo ba estúdiu Mini Bebora, Dili. Di'ak, hanesan ita hatene, PDC tinan ida-ne'e hetan tan oportunidade atu kompete iha eleisaun jerál 2023. Semana rua tiha ona, ita-boot sira iha kampu batalla, parese kona uitoan, tanba tenke hahú munisípiu barak. Bele atualiza took informasaun kona-ba progresu saida de'it mak akontese ona durante semana rua iha kampaña. Oke, di'ak, obrigadu ba perguntas. PDC kada tinan lima-lima, sempre tuir eleisaun. Sempre tuir eleisaun, tanba nia nu'udar partidu ida ne'ebé ke hakerek mós ita-nia Konstituisaun da Repúblika. Nia hatuur baze Estadu ida-ne'e. Entaun, tinan lima-lima sempre tuir eleisaun. I ba eleisaun tinan ida-ne'e, ami la'o duni iha durante semana rua tiha ona. Bele, partidu balun monu, hanesan Partidu Frente Mudansa, no mós Partidu Kota, la konsege. Tanba sá mak PDC iha nafatin motivasaun atu kompete iha kampaña kada tinan lima? Oke, ha'u bele dehan, lei maka sira hakarak kompete, maibé lei mak hapara sira. Entaun, sai líder polítiku, líder partidu, presiza komprende uluk lei. Tanba ita tenke iha lei nia okos. Entaun, lei ne'e hatuur tiha ona katak partidu ne'ebé hakerek Konstituisaun nia tenke, tinan kada eleisaun nia tenke tuir eleisaun. Se la tuir eleisaun, iha momentu ne'e kedas nia mate. I ida seluk, se halo koligasaun, koligasaun mós iha ninia padraun, tuir lei haruka. Tuir lei haruka, lei haruka dehan oke, se ó atu ba koligasaun, ó tenke halo koligasaun partidária. Ó labele halo koligasaun individuál. Iha Frente Mudansa, iha mós Kota, iha mós agora daudaun PSD, ne'ebé ita bele dehan descansa em paz ba sira ona, tanba sira la iha ona. Nah, sira la iha ona. Tanba dala ruma prezidente halai tiha ba iha koligasaun ida, ou halai tuir tiha líder ida, nia hanoin dehan ninia partidu sei moris. Maibé lei dehan ó-nia partidu la tuir eleisaun, nia mate. Entaun PDC, ami sempre la'o ho kuidadu. Nu'udar jerasaun foun, i nu'udar mós PDC, ita bele dehan PDC partidu ne'ebé ke forma primeiru liu iha Timor, hafoin Timor ukun rasik an. Entaun ami la'o ho kuidadu. Ami konsulta lei sira-ne'e. Ami atu ba koligasaun, koligasaun ami tenke ezamina katak partidu ne'e sei moris ka lae. Entaun ida-ne'e mak partidu ne'e sei la'o nafatin. Iha mós opiniaun públiku, partidu ki'ik sira-ne'e, ya, tanda kutip, sira mak la para tiha de'it ona. Hanoin, ita ko'alia iha em termos de polítiku demokrátiku Timor-Leste ninian, ita-nia lei adota sistema multipartidarizmu estrema. Ita la'ós multipartidarizmu limitada. Se ita-nia lei mak dehan multipartidarizmu limitada, lei ne'e bele define, partidu bele barak, maibé nia númeru ne'e sira define kedas. Agora ita-nia multipartidarizmu estrema. Entaun ida-ne'e, partidu ida-idak bele tuir eleisaun, tuir ninia kapasidade, ninia rekursu ne'ebé ke iha. Tanba sá mak ami labele, liuliu PDC, ha'u la ko'alia reprezenta partidu ki'ikoan sira seluk, maibé tanba sá PDC labele integra de'it iha partidu sira seluk, tanba doutrina la hanesan, tanba ideolojia polítika la hanesan. Koligasaun PDC koko tiha ona. PDC koko tiha ona, halo iha koligasaun iha 2017. Maibé Timor ne'e mai ho istória ne'ebé ke diferente. Ita hotu timoroan, ita hotu moris iha Timor, maibé karakter no istória diferente. Entaun, dala ruma ami halo koligasaun ne'e, ami-nia ba votus ne'e ki'ik liu fali bainhira ami la'o mesak. Entaun, ami ezamina ne'e katak di'ak liu la'o mesak. La'o mesak para ita bele hatene, ita bele sai nu'udar alternativa ba ita-nia povu. Em termos de polítiku, agora daudaun ne'e ne'e, ba ha'u, la haree katak partidu ida boot ka ki'ik. Partidu hotu-hotu agora ne'e nu'udar partidu polítiku. La ko'alia kona ne'e. Lei dehan partidu ne'ebé rejistu. Rejistu no aprovadu husi Tribunál da Rekursu, depois publika iha Jornál da Repúblika. Entaun, nia nu'udar partidu polítiku. Atu ki'ik ka boot ne'e ne'e, dala barak liu ita haree husi ninia be totál votantes. Totál votantes ne'e mak lori kadeira iha parlamentu. Maibé partidu ita presiza haree ona, liuliu povu presiza haree ona partidu ne'e kualidade ka lae. Saida maka ha'u dehan partidu ne'e kualidade ka lae? Partidu balu ne'ebé ke bele, partidu bele boot, tuir komparasaun povu ninian, maibé ninia kakutak ki'ik. Ninia komparasaun ki'ik. Iha nivel polítiku. Ki'ik mak ne'e. Ita tinan 20 dala ruma, ita-nia lideransa sira kuandu kampaña sempre trata malu, insulta malu. Entaun ne'e kakutak ki'ik. Entaun PDC hakarak dehan oke. Ita lori ba palku polítiku buat foun ida iha 2023. Entaun ami lori polítiku ida ne'ebé ke respeitu malu ninian, valoriza malu ninian. Líder partidu polítiku ne'e ne'e, iha tinan 20, ita sempre refere ba malu hanesan adversáriu polítiku. Maibé PDC hatete ba povu tomak, hatete ba líder polítiku sira, katak atu rai ne'e sai di'ak, partidu polítiku no líder polítiku tenke sai parseiru. Parseiru para atu lori dezenvolvimentu ba moris di'ak povu ninian. Demokrasia ne'e sai instrumentu ida. I labele hodi fali partidu ne'e para sira soran juventude, soran veteranu, soran istória 99, soran be sira 12 de Novembro, soran arte marsiais, arte rituais, ida-ne'e la di'ak. Ha? Berarti ita partidu polítiku ne'ebé ke hakarak atinje de'it tinan 5, hakarak hetan gaina votus lalais, maibé la hatene líder polítiku ida, partidu polítiku ida saida, nia ko'alia saida, ninia influénsia ba kraik ne'e saida. Entaun ida-ne'e mak ita be presiza haree. Kalau ita tama ba matéria kampaña polítika, ita update mós kona-ba preparasaun, ou númeru juru kampaña, no mós fiskais sira. Oinsá PDC nia. Oke, PDC, ami la'o, maibé mós ho difikuldades. Entaun, ami-nia estrutura ne'e kompletu i tuir lista ne'ebé ke sira tribunál fó. Ami be maioria ne'e joven. Iha partidu nia laran ne'e, idade boot liu mak señór António Ximenes, fundadór do partidu, mós veteranu ida. Nia mak 57 anos, vise-prezidente 54, ha'u rasik 39. Tuir mai husi prezidente tun mai kraik ne'e 35, mesak joven de'it. Entaun, kuandu joven atu hala'o buat ida sempre iha difikuldades. Entaun, iha ami-nia fiskais balun, ami só tau de'it ami-nia fiskais iha nivel munisipál. Iha nivel munisipál, ne'ebé ami tau ema na'in lima. Fatin ne'ebé poténsia ne'ebé ami hatene katak ami-nia baze, entaun ami tau fiskais iha ne'ebá. Maibé nu'udar jerasaun foun, hakarak mós fiar sistema, hakarak mós fiar be servisu ne'ebé órgaun reguladór sira hala'o, i sistema dijitalizasaun, ita mós komesa hahú ona, ita fiar katak buat ne'e bele la'o loos, i la iha manobra tun sá para atu bele hamonu Partidu Demokrata Kristaun nia votus. Kuaze iha suku 500, iha suku hira mak? Oke, ita-nia suku ha'u hanoin kuaze 452. Iha 452 ne'e kuaze ami tau kuaze 50 de'it. 50 de'it. Hanesan iha parte Ermera nian ne'e kuaze saida, ami tau kuaze 31. Ainaro, iha postu Hatubuilico ami tau, husi Manufahi nian, iha Alas, suku Dotik ho Tesik Bane-Bane ami tau, iha Baucau, iha suku rua ka tolu iha ne'ebá ami tau para atu bele observa be númeru kandidatus, númeru votante sira ne'e. Oke, metodolojia kampaña ne'e ita adota, ami dala barak liu ne'e ami halo mini kampaña. Mini kampaña, maibé bele kategoria hanesan mini komísiu. mini komísiu iha ne'ebé ema 200, 300 mai hamutuk, depois estrutura nasionál ko'alia, hato'o nia programa. Ne'e primeiru, ida seluk maka door to door, ba iha fatin sira ne'ebé ke ami-nia ema uitoan iha, maibé labele halibur ema barak, entaun ami door to door, i balu ne'ebé iha estrutura la iha, maibé CNE kona iha ne'ebá, ba door to door, hodi ko'alia ho inan-aman sira iha kraik, hodi esplika PDC nia vizaun, nia estrutura, no mós nia programa sira. Depois taka stiker iha sira-nia fatin. I ida seluk maka kampaña dijitál hanesan mós agora daudaun ita ko'alia. I nune'e mós iha televizaun barak ne'ebé ke dala wa'in konvida PDC para bele ko'alia, esplora nia programa sira. I ida seluk mós iha média sosiál. Iha média sosiál Facebook no WhatsApp. Ne'ebé ami halo hanesan programa, depois sirkula iha grupu WhatsApp ou Facebook, hodi nune'e bele povu ne'e bele fihir, será que PDC bele responde ba sira-nia nesesidade ka lae? Se ita haree kampaña kada tinan iha ita-nia rai ne'e sempre uza komísiu boot. Sempre halo movimentu kareta barak, ema barak. Se ita konta kona-ba plataforma ne'ebé ita uza média sosiál, depois door to door. Ita kompara ho maneira rua ne'e, ida ne'ebé mak di'ak liu? Se komísiu, tanba ita haree komísiu dala ruma bele rezulta risku ba públiku. Se ita ko'alia kona-ba maneira rua ne'e di'ak liu, ita agora maneira milenial, ita teknolojia ne'e di'ak liu. Di'ak liu tanba seguru, seguru, gastus mós ki'ikoan. Maibé kampaña abertu sira-ne'e, risku ba konflitu, risku ba asidente, i risku mós ba gastus mós boot. Maibé na realidade iha Timor partidu barak halo. I ami PDC mós sei halo iha fatin rua. Fatin rua ne'ebé ami hatene katak ami-nia ema barak. Ida mak iha Dili, ami sei halo iha Dili dia 14, depois iha dia 18 sei halo iha Ermera. Ida-ne'e ninia objetivu ne'e atu hasoru diretamente, rona diretamente inan-aman sira, i inan-aman sira mós rona diretamente husi estrutura nasionál kona-ba programa sira ne'ebé ke atu implementa se karik PDC liu ba iha Parlamentu Nasionál ou forma governu ou hola parte iha koligasaun ruma. Se ita fila fali ba oin, métodu kampaña komísiu no mós diálogu. Ba futuru, aprosimasaun hanesan ne'e, polítika, komunikasaun polítika hanesan ne'e, ida ne'ebé mak di'ak liu? Ita kontinua ho komísiu ou ita uza maneira hanesan iha rai estranjeiru sira, por ezemplu, iha Austrália. Sira halo kampaña polítika la uza komísiu, sira halo de'it door to door, sira uza plataforma sira. Oke, ida-ne'e depende ba teknolojia. Depende ba teknolojia, kuandu ita haree teknolojiamente be saida, ita-nia be fiber óptica ne'ebé ke saida governu planu atu halo. Ida-ne'e bele, se be, nia bele kobre ona territóriu nasionál, maneira ida be saida, ida be dijitál ne'e di'ak liu. Agora ne'e, ita labele halo ne'e tanba de'it rede balun iha fatin balun ne'ebé ke mak labele duni. Iha área balun ne'ebé ke ita atu telefone de'it mós araska. Entaun difisil. I inklui mós ita-nia kobertura sira, liuliu hanesan be média eletróniku, televizaun. Sira labele kobre. Labele kobre tomak. Hanesan be agora daudaun hanesan ida ne'ebé aktif liu mak SMN News. No mós iha karik ita-boot sira mós bele aktif maibé nia atrai de'it joven sira. Joven sira. Ida-ne'e di'ak tanba ita-nia totál populasaun ne'e joven barak liu. Maibé ita-nia populasaun barak liu ne'e hela iha munisípiu, suku no aldeia sira. Ema balun hanoin dehan Dili ne'e populasaun barak. Maibé Dili populasaun barak se ita kompara ba munisípiu ida. Maibé ita kompara Dili ho munisípiu, munisípiu sei barak, sei barak demais, sei barak demais. Entaun, dala wa'in mós be saida, ida kampaña be saida aberta ne'e mós sei presiza. Maibé se teknolojia la'o ona, hanoin ita la presiza. La presiza. Bele muda, bele muda meius ida-ne'e. Tanba iha Filipina, Filipina, Duterte nia oan, nia halo kampaña, nia halo kampaña husi online. Facebook barak liu. Tanba nia hatene katak nia populasaun bele liuhusi Facebook bele haree nia. Matéria kampaña sai isu importante husi PDC. Oke, Matéria kampaña ami hakarak ne'e ne'e, ita lori ami-nia lema kampaña ne'e, dehan jerasaun foun ho vizaun foun. Jerasaun foun ho vizaun foun ne'e hakarak lori ba palku polítiku ne'e programa foun ne'ebé bele hatuur buat tolu ho didi'ak. Ida, primeiru ita hakarak hatuur ekonomia Timor-Leste ne'e didi'ak, para bele garante estabilidade ekonomia Timor-Leste, i bele lori povu ba moris di'ak. Ida seluk, iha governasaun tinan 5 mai ne'e hakarak finaliza soberanu Estadu ne'e tomak. Fronteira marítima tenke hakotu, aéreo, terrestre tenke hakotu. I terseiru, tenke asegura ona ita-nia luta-na'in sira ne'ebé ke to'o agora ne'e paradeiru la iha, karik Estadu tenke asegura ona katak bele halo tan, tanba ita-nia luta-na'in sira agora mak komesa be idade ba beik ona, ita-nia mina-maran, be mina-matan mós komesa maran ona, entaun ita presiza buat tolu ne'e ita tenke halo. Atu halo ida-ne'e, ami hatuur programa prinsipál neen. Programa primeiru maka hakarak hadi'a dezenvolvimentu rekursu umanu ne'ebé saudavel no kualidade. Setór saúde tenke di'ak. Saúde ida ne'ebé ke besik liu ba povu iha sukus no aldeia sira. Presiza ai-moruk, ita hakarak harii mós indústria farmaséutikas. Iha ne'e para, bainhira ita presiza ai-moruk, ita iha ai-moruk. I ida seluk mós ita hakarak moderniza Hospital Nasionál Guido Valadares, sai nu'udar hospital tersiáriu. Atu duké ita haruka ema ba rai-liur, Hospital Nasionál Guido Valadares, ita eleva ninia kapasidade para nia bele halo tratamentu iha rai-laran. I iha, em termos de edukasaun, timoroan barak matenek. Maibé dala wa'in, inan-aman labele selu eskola tanba de'it orsamentu la iha. Entaun ami propoin programa boot rua. Ne'ebé uluk iha 2017 mós PDS ko'alia. Primeiru maka ita hakarak fó bolsa estudu ba sira ne'ebé ke matenek. Sira ne'ebé matenek, fó bolsa estudu, ami haree katak 1000 to'o 2000 kada tinan. Bolsa estudu ne'e bele iha rai-laran, no mós bele iha rai-liur. Segundu, ba sira ne'ebé ke ladún matenek, maibé iha komitmentu hakarak eskola. Inan-aman iha kapasidade la iha, ita fó kréditu. Agora partidu balu mós ko'alia ona kréditu, maibé kréditu ne'e ami ko'alia 2017. Fó kréditu ne'e hanesan ne'e. Kréditu ne'e ita, bainhira nia presiza, nia foti tiha osan, osan husi Estadu. Apertu nia servisu, selu ne'e fila fali. Ne'e iha nasaun barak ne'ebé halo. Nasaun sira ne'ebé dezenvolve iha mundu ne'e sira halo. Austrália, Amérika, Singapura, sira halo ida-ne'e. Entaun buat ida sira iha ne'ebá bolu student loan. Entaun la iha timoroan, la iha sidadaun ida ne'ebé ke labele bá eskola tanba osan la iha. Tanba Estadu tau hela osan. Ne'e primeiru. Segundu, hakarak mak hadi'a setór infraestrutura ne'e tomak. Tanba infraestrutura sai nu'udar pré-rekizitu ba setór ekonomia atu la'o, saúde atu la'o, edukasaun atu la'o. Entaun, PDS dehan propoin infraestrutura báziku sira iha suku no aldeia sira tenke la'o. Dalan, ponte, be sira saneamentu, buat ne'e tenke la'o. Inklui iha fatin públiku sira, infraestrutura báziku sira hanesan ba be ijiene ninian. Liuliu hanesan aeroportu, ita hariis fatin hanesan ne'e, ita tenke la'o di'ak, fatin públiku, ita presiza hadi'a, hodi nune'e para bele ita-nia rai ne'e bele sai atrativu, liután ba be sira. I liuliu hanesan iha komunidade iha suku no aldeia sira, bele mós lori sira-nia produtu ba iha merkadu. Ne'e segundu. Terseiru, ita hakarak simplifika no desentraliza administrasaun públika. Tinan 20, ita-nia maun-boot sira ukun troka malu, maibé desentralizasaun ne'e ita ko'alia tinan 20 seidauk la'o. Entaun ita hakarak dehan, oke, ita tenke ida-ne'e halo lalais. Entaun PDS propoin katak xefe suku, xefe aldeia sira sai hanesan jestór ou administradór do suku. I iha mós asembleia munisipál. I PDS propoin orsamentu ne'ebé bele halo dezenvolvimentu suku maka 250 ribu ne'e ba kada aldeia, kada suku. Porém, osan ne'e atu halo saida? Osan ne'e sira komunidade, xefe suku, xefe aldeia sira jere ne'ebá, bele halo dezenvolvimentu iha rai-laran, bele mós kria servisu. Kria servisu iha rai-laran. Duké juventude barak mai hotu iha Dili, balun bá servisu iha rai-liur. Maibé ita hakarak ne'e servisu ne'e hamosu servisu iha ne'ebá. I ida seluk, maka ita hakarak diversifika ita-nia ekonomia. Ita-nia ekonomia ne'e hatuur iha setór boot rua. Setór agríkola no mós setór turizmu. Entaun ita-nia rekursu umanu tenke ita komesa konsentra ona ba iha servisu atendimentu ne'e. I agrikultura, buat ne'ebé ami propoin ne'ebé foun, maka hakarak muda pensamentu líder polítiku ho povu ne'e nia hanoin ba unizmu pro CPD-RDTL. Tanba Organizasaun ida-ne'e, organizasaun politikamente, ha'u la preokupa ho nia politikamente sustentasaun sama. Maibé ha'u preokupa sira-nia kreatividade, sira-nia komitmentu katak bele mobiliza malu, bele ativu iha agrikultura. Entaun, PDC hakarak propoin katak sira bele sai baze ba ekonomia komunidade nian. Bele hola parte ba iha be CLN i bele hamenus importasaun. Iha ne'ebá. Ida seluk mós ita hakarak hadi'a mós ita-nia setór turizmu. Turizmu ne'e, ita hakarak setór turizmu ida ne'ebé seguru no mós saudavel. Seguru, entaun presiza infraestrutura ne'e di'ak. Ita mós bele presiza iha aviaun safety ninian. Por ezemplu, hanesan iha Ramelau foin daudaun. Ita-nia be alin na'in-rua lakon. Ita tenke bá buka fali manuál. Ha? Se agora iha mundu teknolojia. Ita iha de'it aviaun be, se aviaun rua ida de'it. Ho de'it teknolojia, aviaun tinggal bá semo de'it, ita radar ne'e ita bele leno de'it. Ita leno de'it, ema ne'e iha ne'ebé. Entaun ita hakarak ne'e seguru. I inklui mós hanesan Ataúro ho Jaco, ne'e iha tasi. Agora turizmu bá ne'e, mais ou menus ema nia be seguransa ne'e ita tenke asegura. Entaun ida-ne'e ita be sira hakarak mós arranja mós be sira aviaun rua para bele halo jestaun turístika ne'e di'ak. I ida kelima ne'e mak ami hakarak valoriza no rekoñese luta libertasaun nasionál. Valoriza primeiru, ita tinan 20 ita ukun an tiha ona, ita foin iha mak proklamadór da independénsia. Ne'ebé 75, ne'ebé avó Xavier rasik. Maibé katuas proklama tiha, kuaze loron lima ka neen de'it, Indonézia tama kedas, barullu tiha kedas, barullu tiha kedas. Entaun, lori tinan 24, ita lakon tan ita-nia ema kuaze 200 mil e tal para ita restaura ita-nia ukun rasik an. Entaun, ita restaura ita-nia ukun rasik an iha 2002, maibé ita seidauk iha ema ida, títulu ida ne'ebé ke bolu restauradór da independénsia. Entaun, PDC propoin, Estadu hamosu títulu ida-ne'e. Hamosu títulu ida-ne'e, i PDC propoin mós ninia ema. Entaun PDC propoin maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, líder ne'ebé serve liu, atu sai nu'udar restauradór da independénsia. Ne'e primeiru. Segundu, hakarak mós valoriza timoroan hotu ne'ebé kontribui ba hakotu invazaun iha Timor-Leste. Ne'ebé sira ne'ebé vota iha 30 de agosto 99. Tanba saida? Tinan 20, buat ida be Estadu rekoñese maka 12 de Novembro, veteranu, faixa klandestina. Maibé haluha tiha ida ne'ebé ke hakotu ukun rasik an ida-ne'e. Entaun PDC propoin katak, oke, sira mós importante. Ita kuda istória ne'e iha família ida-idak nia liman. Aban-bainrua hanesan inan ka aman ida ne'ebé nia vota iha 99. Nia oan sira, nia bei-oan sira, ipá, ha'u-nia inan, ha'u-nia aman mós kontribui ba luta libertasaun ida-ne'e. I ida seluk mak ita kontinua nafatin valoriza veteranus, kaixa klandestina ne'ebé ke la'o hela, idozu sira. Ne'e ita kontinua bele hadi'a di'ak liután. I ida ikus liu maka juventude erói. Juventude erói ne'e ami ita hakarak halo nafatin parseiru ho servisu rai-liur, ho nasaun sira, parseiru estratéjiku, parseiru dezenvolvimentu sira para atu nune'e bele simu timoroan ba servisu, i nune'e mós bele sira lori fila fali sira koñesimentu, orsamentu sira-ne'e mai para dezenvolve ita-nia rai, ita-nia sukus no aldeia sira. I ida seluk tan maka juventude sira ne'ebé ke iha kriatividade, balun hanesan iha tinan rua kotuk liubá ne'ebé bele halo mákina. Estadu investe para ninia inovasaun ne'e labele lakon. Entaun ida programa ne'e mak ami aprezenta. Ami aprezenta ba povu para bele haree. I, maibé iha em termos istorikamente, ne'e PDC hatuur nia an hanesan jerasaun foun, no mós nu'udar solusaun ba problema povu ninian, povu no Estadu ninian. Entaun, ami hakarak kontinua buat importante tolu. Ida, kontinua luta Partidu Fretilin ninian. Ne'ebé dala bain ema dehan, oke, PDC ne'e partidu ketak ida, mas sama ba halo fali be Fretilin nian. Maibé dala bain ami dehan hanesan ne'e. Partidu bele ketak, maibé Fretilin, luta Fretilin, prinsípiu Fretilin ami nafatin la'o. Ne'e maka moris di'ak povu ninian. Tanba istória hatudu mai ami katak bainhira uluk iha ai-laran funu ne'e hahú, ema dehan hanesan ne'e. Timor kuandu ukun an, povu mak moris di'ak uluk. Maibé agora lae. Timor ukun an, líder polítiku, partidu polítiku mak moris di'ak uluk. Ha? Halo lei buat sira-ne'e, benefísiu ba sira-ne'e, la benefísiu ba povu. Entaun ida-ne'e ita hakarak dehan komesa la'o sees ona husi doutrina ne'ebé iha. Entaun ita hakarak hatuur fali nia fatin. Segundu, ita hakarak mós kontinua luta FALINTIL sira-nian. Ne'ebé katak povu ne'e tenke livre. Povu livre, la'o bá, la'o mai, bele halo servisu, bele halo viajen. La presiza iha be se intimidasaun ka krize, krime ruma akontese ba sira. I ida seluk maka ita hakarak kontinua mós nafatin luta estudantil sira-nian. Ne'ebé ke kuaze na'in 10 luta iha Lisboa, hodi hanoin Timor nia ukun rasik an, atus ba rihun kontinua luta ne'e iha Indonézia nia knook, hodi liberta rai ne'e ba ukun rasik an. I agora, ita kria oportunidade ba juventude sira, estudante sira, para estuda, sai matenek, inovasaun di'ak liután, kreativu di'ak liután, bele lori nasaun ne'e, ho povu ne'e bele moris di'ak liután para atu bele dehan mehi kompletu. Katak ukun an povu moris di'ak. Labele ukun an líder polítiku sira buka malu moris di'ak tiha, maibé povu terus ba beibeik. Entaun ida-ne'e mak ita be seda. Ita mós kuaze partidu hotu ko'alia kona-ba rekursu umanu. Ita mós ohin ko'alia kona-ba bolsa de estudu. Maibé ita haree katak kuaze tinan barak ita-nia governu, ita-nia estadu fasilita duni timoroan sira. Maibé bainhira sira remata estudu, fila fali mai, depois balun governu la utiliza sira, tenke luta rasik buka servisu seluk. Ikus mai ita kontinua hale'u kona-ba rekursu umanu. Loloos ne'e, saida mak PDC hakarak halo iha buat ida-ne'e atu bele muda tiha situasaun ne'e? Di'ak, PDC iha ninia vizaun ba partidu ne'e, nia vizaun ba partidu ne'e, ema ho inovasaun sai sentru ba dezenvolvimentu. Entaun, PDC haree husi buat kestaun sira-ne'e hotu. Buat ne'ebé PDC define, ne'e bazeia ba estudu ne'ebé ami halo, estudu ne'ebé PDC halo. Buat ne'ebé señór Ote ko'alia ne'e loos. Ita haruka ba liur. Maibé governu la uza. Entaun sé mak hetan benefísiu boot liu? Embaixada sira, ajénsia internasionál sira ne'ebé ne'e, kompañia internasionál sira, sira mak hetan benefísiu liu husi timoroan. Maibé timoroan ida ne'ebé iha kualidade ne'e iha tiha liur. Entaun, sala ne'e iha ne'ebé? Sala ne'e iha ita-nia jestaun da rekursu. Ita tinan 20 ona, ita seidauk iha planeamentu rekursu umanu Timor-Leste nian. Buat ida bolu iha inglés bolu dehan workforce planning ne'e, ita seidauk iha. Entaun PDC hakarak hadi'a jestaun ne'e. Hadi'a jestaun ne'e, kuandu bolsa estudu atu fó ba ema ida, ita mai ho kedas ikatan, kontratu. Kontratu ida. Kontratu, por ezemplu, ita-boot ba eskola tinan 5, ita-boot tenke mai fali servisu tinan 10. Ne'e kondisaun. Ita-boot la be sira la tuir ida-ne'e, ne'e ita-boot labele tama ba iha bolsa estudu. I ida seluk, maka mekanizmu sira iha governu laran, ita presiza haree para atu bele atrai mós ita-nia ema sira ne'ebé husi liur. Tanba hakarak ka lakohi se ita fó bolsa estudu, nia iha fasilidades. Ninia koñesimentu sei diferente. Tanba nia iha rekursu para atu ba nia estuda ne'e estuda duni. Entaun nia mai fali nia koñesimentu ida nivel altu. Entaun, oinsá sistema ne'e halo iha laran para labele, saida, labele akontese laran-moras ba malu. Ida-ne'e mak be saida PDC propoin ohin ha'u ko'alia kona-ba dehan be saida desentralizasaun ho be saida simplifika burokrasia. Ami-nia be programa ida mak despolitiza funsaun públika. Despolitiza. Funsaun públika nia tenke nu'udar órgaun ida ne'ebé independente. Para atu rekruta ema timoroan ne'ebé por méritu. Ema dehan be saida, be ema loos iha fatin ne'ebé loos. Be pesoa sertu, lugar sertu, ita tenke loos. Se konseitu ne'e ita adota, hanoin ema barak hakarak mós sai funsionáriu públiku. Maibé tanba dala barak to'o tinan 20, ita lalika subar. Tinan 20, dala ruma hanesan ne'e. Diretór jerál ida ninia família, ninia inan mate, dala ruma kantor taka tiha. Kantor ne'e taka dehan, oh, be saida, be DG nia be inan mate hela, be ita be. Ne'e tanba saida? Família mesak servisu hela, parte ne'e sira tenke bá hotu mate uma. Maibé se karik mak ita tau be saida, ema husi diferente dehan, oke. Iha oras hanesan ne'e mak ó bele bá, ó lae bá hakoi mak bá. Dala ruma bolu malu de'it, entaun ida-ne'e mak ita susar. I ita mós be saida, observa tinan 20, kuaze ita-nia funsionáriu la ofende funsaun públiku, funsionáriu públiku sira, maibé ita presiza duni hadi'a ita-nia funsionáriu públiku sira-nia kapasidade. Kapasidade. Liuliu hanesan koñesimentu ba teknolojia. Iha tinan 20, balu ne'ebé atu haruka de'it email mós seidauk bele. Entaun, nasaun ita lori ba ne'ebé? Se haruka de'it email seidauk bele. Atu troka de'it nia password de'it mós araska. Ketik de'it iha komputer mós la, nia labele. Pájina ida dala ruma nia ketik loron tolu ne'e, ita atu nasaun atu lori ba ne'ebé? Entaun ita presiza hadi'a sistema ne'e halo di'ak. Ne'e la'ós sira-nia sala, maibé nu'udar líder polítiku para atu haree buat ne'e para atu hadi'a. Ida-ne'e, ha'u dehan, karik mós tanba ita-nia kultura ida kada tinan 5 troka membru governu, depois nia implementa ida, kuandu ha'u tama, ha'u-nia ema tenke dala ruma ita bele haree mós, ministru ida husi munisípiu ida, depois funsionáriu sira kuaze husi munisípiu ne'ebá. Oke. Ida-ne'e mak inklui buat ida-ne'ebé ita. Ida-ne'e, kuaze tinan 20, ha'u mós be saida observa, PDC mós observa katak buat ne'e la'o. Entaun PDC propoin buat ida ne'ebé ami dehan membru do governu. Ami propoin buat tolu. Ba iha Parlamentu Nasionál, ne'e ita la diskute. La diskute tanba ne'e batalla polítika. Batalla polítika nia tenke reprezenta partidu mak bá. Nia tenke estrutura partidu mak bá. La'ós estrutura partidu nia la bá. Ne'e klaru. Segundu, ba membru governu, membru governu, ita PDC hakarak propoin governasaun ida por méritu i inkluzivu. Por méritu signifika timoroan hotu-hotu ne'ebé iha kapasidade, ne'ebé bele kaer pasta, ne'ebé hetan fiar, bele pasta membru governu. Iha ne'ebá, membru governu ninia kompeténsia ne'e tuir lei haruka de'it. Nia kompeténsia ba bele halo intervensaun iha funsaun públika, mak to'o iha diretór jerál. Nia labele tun ba kraik. Ne'e ami-nia plataforma. Por ne'e para be memória institusionál sira-ne'e, ita labele ra'ut fali husi leten ba kraik, ra'ut husi sorin ba sorin, ita labele. Tanba durante tinan 20 ida-ne'e mak la'o. Dala ruma, tinan 20 nia troka DG, to'o be xefe departamentu nia troka. Ita kompara estatál. Troka ministru iha estatál, to'o be postu administrativu mós nia troka hotu. Entaun ita be saida, ita hanesan polítika ita ra'ut ba mai de'it. Entaun ida-ne'e mak ami be saida, ami propoin atu labele halo, PDC labele halo. Karreira profisionál husi funsaun públika sira. Polítika, mai ho orientasaun polítika. Ida-ne'e katak orientasaun polítika maka ida-ne'e, ha'u atu atinje ida-ne'e, DG, ita-boot maka asegura ne'e, aumenta ho gabinete nian. Tanba tuir lei gabinete foti tiha ona. Gabinete ne'e sekretáriu Estadu kala ema na'in ualu, ministru ema na'in 10, kuaze ema na'in 20. Ida-ne'e ami tuir para atu bele partidu mós iha ninia be, ninia reprezentante. I ida seluk ne'ebé ke ami halo ida-ne'e, felizmente ami mesak jerasaun foun, ami aseita malu. Aseita malu katak hotu-hotu bele aseita katak ida-ne'e ita la'o. I di'ak ida maka ne'e ami bele kontrola, partidu bele kontrola. Partidu bele kontrola, kuandu membru governu ida halo sala, halo sala, por ezemplu, nia na'ok osan. Ou projetu nia dehan projetu atu halo, mas nia la halo projetu, osan la iha tiha. Partidu bele hasai nia, primeiru-ministru bele hasai nia, la iha impaktu ba partidu polítiku. La iha impaktu ba PDC. Maibé se karik ema ne'e hotu-hotu PDC, PDC ema ba membru governu. Ida hasai nia mas ita, buat ne'ebé agora la'o hanesan ne'e. Nia atu hasai nia hanoin dala, hanoin tinan 5 ne'e, nia buat ne'e sei iha partidu ne'e ka lae. Ha? Entaun, buat ne'ebé importante ba povu, ba partidu polítiku, maka lejitimasaun polítika. Kuandu povu hili ona, nia tenke tetu tau ema ne'ebé ke atu halo servisu. La'ós ema ne'ebé atu halo polítika. Parlamentu ne'e fatin halo polítika. Maibé governu ne'e fatin halo servisu, fatin halo atendimentu. Importánsia ba ema husi nia partidu rasik. Bele mós ema husi partidu seluk, bele, sin, nafatin nia, sin, pozisaun. Sin. Bele ema husi partidu seluk, maibé dala barak liu ami-nia matan monu ba ema ne'ebé servisu iha ajénsia internasionais, embaixada sira, ne'ebé iha sosiedade sivíl. Tanba Timor ne'e hanesan ne'e, dala barak ne'e sosiedade sivíl ne'e ko'alia barak. Ko'alia barak ita foti servisu para nia halo. Nia halo para be saida. Iha polítika, nia kuandu PDC rekruta nia, nia mai la'ós tanba membru partidu polítiku ida-ne'ebá, nia mai nu'udar timoroan. Dan sé mak timoroan, sé mak hakarak rai ne'e ba oin, hakarak kontribui, PDC, kuandu liu, hetan fiar, mai tuur, lori nasaun ne'e ba oin. Tanba nasaun ba oin, ita hotu ba oin. Ne'e mós iha ligasaun ho desentralizasaun. Se ita bele koloka ema sira ne'ebé iha nia fatin, ita mós bele distribui ema sira iha poténsia ne'e bele ba ona munisípiu. Tanba ohin ita temi kona-ba. Sin, sin. 20 tiha ona, mas to'o agora ita seidauk iha desentralizasaun. Sin. Ne'e mak ami-nia desentralizasaun ne'e, ami halo ko'alia buat rua. Desentralizasaun podér, desentralizasaun finansas. Tanba agora daudaun ne'e dala ruma sira be ita-nia maluk sira be ukun. Sira uza diskute malu definisaun. Dekonsentrasaun de podér lokál, misalnya. Maibé iha Konstituisaun la ko'alia dekonsentrasaun. Konstituisaun ko'alia mak desentralizasaun. Entaun PDC dehan oke, ida-ne'e tenke lalais. Lalais entaun, ita fó podér, ita mós fó osan. Nasionál saida, governu sentrál ne'e tenke kontrola. Kontrola orsamentu ne'e la'o tuir dala. Por ezemplu, ita-nia agrikultór sira, S1 sira kuaze maioria iha Dili. Dala ruma hanesan iha Oekusi, iha Maliana, iha Bobon, iha Uatulari. Ema atu halo natar de'it mós, la iha, mas agrikultór barak iha ne'e. Entaun ita orsamentu ita aloka ba ne'ebá, desizaun halo iha ne'ebá, ita-nia ema sira-ne'e ita bele aloka fila fali ba ne'ebá. Entaun ita lori ona ita-nia rekursu umanu sira ne'ebé ba barak mai iha Dili ne'e, bele mós ba iha suku no aldeia sira para bele dezenvolve ita-nia rain. Tanba suku no aldeia ne'e sai hanesan ai-riin, ai-riin para nasaun ne'e bele la'o. Ida-ne'e PDC hanoin liuhusi mensajen ida ne'ebé ke iha 1980 e tal karik. Katuas Mari Vegas Carrascalão ko'alia hanesan ne'e. Nia dehan hanesan ne'e, tidak ada gunanya banyak orang di kota, gedung mewah di kota, tapi masyarakat di desa-desa itu melarat, buka de'it bee moos ida mós la iha. Entaun, agora buat ne'e realidade. Entaun ita orsamentu ita fó ba hanesan. Se komunidade hakarak ba, presiza bee, sira nia ba dada bee iha nia ema servisu. Tékniku sira-ne'e ita haruka fila fali ba. Halo be ponte oan ruma. Ne'e ita-nia enjeñeiru sira-ne'e ita haruka fila fali ba. Entaun ita be rekursu umanu be ne'ebé suku ne'e ita fó fila fali ba ne'ebá. Iha partidu balun dehan be devolusaun de podér lokál. Be PDC la uza devolusaun de podér lokál. Tanba devolusaun podér lokál ne'e dala ruma ita tama tiha ona ba buat ida ba monarkia uluk. Tanba ita ne'e mai ho istória ida be liurai, liurai mak ukun. Entaun dala ruma ita hakarak sai ona husi ba ona demokrasia, depois ita ba fó fali ba liurai mak ukun. Dala ruma ita lori fali nasaun ne'e ba rai-naruk boot ida. Ita mós hatene katak governu iha tiha ona lei balu ne'ebé bele asegura katak desentralizasaun bele la'o ona. No tuir planu tinan oin 2024, sei iha ona parlamentu lokál no munisípiu balun sei sai hanesan projetu pilotu ba ida-ne'e. Oinsá PDC haree kona-ba ida-ne'e, informasaun ida ne'ebé bele fó vantajen ba ita? Sin. Sin, ami mós antisipa ida-ne'e. Antisipa ida-ne'e, entaun ami-nia estrutura iha munisípiu sira, kuandu oportunidade ne'e iha, sira mós sei partisipa. Tanba sei tuir estimasaun ne'ebé ke iha, ita sei halo eleisaun líder komunitáriu iha Novembru, tinan ida-ne'e. Eleisaun munisipál iha tinan oin, 2024. Entaun iha ne'ebá para munisípiu sira hili órgaun rua, órgaun deliberativu ida, ho mós prezidente munisípiu, ou asembleia munisipál ne'e. Entaun ami prepara ona ami-nia ema para sira mós bele partisipa iha ne'ebá. I balu mós bele sai membru de asembleia munisipál. Para bele reprezenta sira-nia povu ne'ebé iha área be rurais ne'ebá. Ne'e sira mós bele halo planu, depois halo atividade dezenvolvimentu ne'e iha suku no aldeia sira. Will ne'ebé governu agora trasa ne'e tenke realiza duni iha 2024. Tanba dala ruma sira ko'alia hanesan, maibé to'o tinan 2024 bele dehan tinan oin tan, tinan oin tan. Depende be, sira, depende dinámika polítika. Ya. Dinámika polítika. Se ita iha enerjia foun, ha'u bele fiar katak nia tenke la'o, nia la'o duni. Maibé se ita enerjia mak nafatin hanesan ne'e, ita troka bá-mai, bá-mai. Dala ruma be, sira, ba ha'u, ha'u pesimista uitoan. Ha'u bele pesimista uitoan, tanba líder, bainhira sai tiha líder, sira ho sira jere malu fali. La'ós jere atividade para atu la'o. Hah? Sin. Ita, por ezemplu, tinan 5 agora daudaun. Ou tinan 10 liubá. Tinan 10 liubá, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, nia hein atu jere maun boot Mari ho maun Lú-Olo. Para governu labele monu. I agora mós hanesan. Tinan 5 foin daudaun ne'e mós hanesan. Membru governu ida-ne'e, líder husi maun boot Taur Matan Ruak, hein atu jere para governu labele monu. Entaun, dala barak liu ne'e, ita-nia be tempu ne'e, tempu be líder sira sa'e ba ne'e, dala barak liu halo jestaun polítika ba líder polítiku, partidu polítiku, duké ita halo dezenvolvimentu. Asegura malu de'it. Tane malu. Duké ita tane ita-nia povu. Duké tane ita-nia estadu. Entaun, ida-ne'e mak be sai dezafiu boot ida. Entaun, ita bele dehan katak 2024 ne'e tenke tempu ona ba desentralizasaun tanba ita haree husi idade husi ita-nia Sin, sin. ukun-na'in sira besik ona atu remata. Entaun, di'ak liu ita fó oportunidade, desde ke hahú ho difisil, mas tenke. Sin, sin. Tuir loloos ne'e, nia la'ós ida-ne'e de'it. 2020, eleisaun ida-ne'e importante, importante i la'ós importante, krítiku no urjente tebes. Tanba ita-nia mina-maran komesa be, saida, mina-matan komesa maran ona. Ita iha ona alerta husi ajénsia internasionál sira katak ita sei hasoru fiskál rai-naruk. Katak iha momentu ida katak ita osan sei la iha. Ita be osan sei la iha, dala tenke buka osan. Ita-nia metade populasaun sei moris iha liña pobreza ne'e okos. Ita-nia malnutrisaun aas. I ita-nia dezempregu mós aas nafatin. Ita-nia setór be sira, setór be produtivu sira, agrikultura, turizmu, kuaze la la'o durante tinan 20. Ita-nia líder sira komesa idade ba bee. Tuir loloos tinan ida-ne'e, governasaun ida-ne'e tenke koko. Tenke halo buat ruma para hatuur estadu ida-ne'e didi'ak, ekonomikamente soberanu, no independente totál. Entaun, liuhusi desentralizasaun sira-ne'e para bele, povu ne'e bele moris mesak ona, autosufisiente ne'e iha ona. Tanba agora lae, tanba ita problema boot tanba ita-nia nasaun la'ós nasaun sira ne'ebé ke povu ho setór privadu maka tane nasaun. Ita-nia nasaun ne'e fundu mina-rai mak tane hela ita. Berarti estadu mak iha osan para povu ne'e moris di'ak. La'ós hanesan nasaun sira ka Amérika, Austrália, Singapura sira ne'ebé ema povu iha tiha ona osan, be nia mak selu taxa ba, mak nasaun ne'e la'o. Nah, ita-nia lae. Ita hanesan ahi de'it no, dala ruma be saida, populasaun balun seidauk bele selu, tanba estadu tenke fó. Nah, entaun ida-ne'e ita, eleisaun ida-ne'e, eleisaun krítiku, i lideransa tuan sira, tuir loloos sira presiza hanoin ona. Depois de sira mate karik, sira-nia jerasaun sira hela ne'e moris oinsá. Terus, hapara ho buat ida be saida, insulta malu, ko'alia aat malu, ko'alia istória 75, 99, ita liu tiha ona. Ne'e hanesan 75 to'o 99, beran boot ne'ebé ita liu tiha ona. Oinsá mak nu'udar timoroan tuur hamutuk para lori nasaun ne'e ba oin. Ko'alia kona-ba mina-rai besik atu maran ona, partidu sira barak mós ko'alia kona-ba ekonomia alternativu, liuliu turizmu ne'ebé ohin ita mós temi. Sin, sin. Saida mak PDC sei halo bainhira ukun, liuliu haree ba setór turizmu, tanba ida-ne'e mak sai hanesan setór ida potensiál para bele sai alternativu ba rendimentu estadu. Sin, ne'e mak ohin ha'u ko'alia tiha ona katak ita tinan 5 ne'e ho mai oin ne'e ita presiza orienta ona ita-nia rekursu umanu, ita be prodús ona oinsá atu halo atendimentu. Ita be iha inglés bolu service industry. Maibé iha bahasa, iha Tetun ne'e kala dehan servisu atendimentu ninian. Ita bele atrai turizmu se ita-nia infraestrutura ne'e di'ak. Ne'e ohin ha'u temi. Ita-nia aeroportu, ita-nia be saida portu, ita-nia be fronteira, atendimentu sira ne'ebé di'ak tanba sira mak sai matadalan. I segundu, infraestrutura báziku sira. Infraestrutura báziku hanesan dalan, be saida, ijiene, be saida, fatin hanesan soe bee, oan sira-ne'e. Dala ruma hanesan, ita dala ruma la'o de'it ita dilar kredit, ita públiku mós la iha. Ida-ne'e, oh, ita la'o de'it ba iha Ramelau ka Matebian, ita buka de'it, ema buka de'it hariis fatin mós la iha. Entaun ita presiza halo ida-ne'e di'ak liután para bainhira mina ne'e la iha, ita-nia infraestrutura ne'e iha. Entaun setór turizmu ne'e ita hadi'a rekursu umanu, ita-nia ita bele atrai kuaze iha buat tolu. Tanba Timor ne'e be saida, be poténsia ba turizmu ne'e iha kuaze buat haat. Ida mak turizmu relijiozu. Ita nasaun ida úniku iha Timor, iha be Sudeste Aziátiku ne'ebé maioria kristaun, ou maioria katólika. I ita mós iha istória, be turizmu istória. Ita Alemaña, be Olanda, Japonés, Portugal, Austrália. Kuaze hotu-hotu iha ninia istória, Xina iha ninia istória ho ita-nia rain. Entaun, ema barak, kuandu ita-nia atendimentu di'ak, ida-ne'ebá ita sei bele atrai turista mai para bele rendimentu. I ida mós, ita-nia natureza. Ita-nia natureza ne'ebé ita hakarak halo hanesan be PDC propoin, PDC propoin lakohi halo aze be saida, buat ida be gedung boboot ne'e. Ita halo de'it ekoturizmu de'it. Hadi'a de'it hanesan, por ezemplu, iha ba, Hatubuil iha ne'ebá, Rai Maliri. Ita tau be instala de'it bee manas ba ne'ebá, turizmu bele hariis, bele be saida, bele saba rame laut tun mai, ida-ne'e bele be saida, bele hadi'a di'ak liután. Maibé turizmu de'it la to'o. Entaun turizmu mai ita presiza, iha ona ema presiza han, han hemu, ai-fuan tenke di'ak. Entaun ita-nia agrikultura tenke di'ak. Agrikultura ne'e ita prodús, ita hakarak prodús, maka ida atu sustenta rai-laran para nasaun bele sai autosufisiente. I ida mós bele atende ba ita-nia be viziñu sira ne'ebé mai vizita ita. Ida seluk mós ita hakarak identifika produtu estratéjikus ba nasaun sira ne'ebé presiza. PDC propoin buat haat. Primeiru, ita hakarak eksport mós be foos ida mean. Foos mean. Ita iha tinan rua liubá kuandu ami hasoru malu ho sira husi Singapura. Singapura husu mai ita, fulan ida imi bele, saida, imi bele fornese 40 toneladas ka lae. Foos ida mean ne'e. Ita mai husu fali ba be, ita-nia suku be, saida, ita-nia be, to'os be, saida, natar-na'in sira, sira dehan hanesan ne'e, oi, 40 toneladas araska. Entaun ita presiza halo investimentu, Estadu presiza halo investimentu. I ida seluk maka nasaun ne'e lokaliza iha nasaun sira ne'ebé ke maioria be Islam. Islam, Buda, hanesan Índia, Indonézia, ita iha merkadu boot iha ne'ebá. Agora saida mak ita bele fa'an. Entaun iha ne'e mak be se PDC hanoin ita be saida atu hakiak mós animál bibi. Bibi ne'e para ita bele hasai ba rai-liur. I ida seluk, ita-nia produtu balun hanesan ai-kameli. Ai-kameli, nia folin. Maibé agora komesa lakon. Entaun ita presiza halo, investe fila fali ne'ebá. Seluk mós kafé. Kafé ne'ebé agora be saida, ita presiza reflorestasaun. Para nia sai nu'udar be saida, ikon ida Timor-Leste ne'e iha mundu internasionál. I ikus tan ida-ne'e, aumenta tan ho rekursu umanu ne'ebé ke di'ak. Ne'ebé ke iha koñesimentu iha be informasaun teknolojia, iha koñesimentu ho be saida, dijitál. Para nia, ita bele, iha momentu ida, ita-nia ema ne'e bele sai rendimentu. Hatama rendimentu ba ita-nia rai. Tanba se ita mina maran, mina matan la iha tiha ona mak ita-nia ema mós sai nafatin hanesan ne'e. Ita-nia setór agrikultura, turizmu nafatin hanesan ne'e difisil tebetebes. Susar tebetebes ba ita atu jere. Sin, sin. Ida-ne'e urjente. Tinan 20 ita husu hela poténsia produtu lokál sira iha territóriu laran tomak. Sin, sin. Ya, ya. I PDC mós hakarak hadi'a mós be saida sistema investimentu ne'e. Sistema investimentu i akordu bilaterál ne'ebé ke halo. Por ezemplu, Vietnam hakarak hatama sasán mai ne'e, ó mós tenke simu fali ha'u-nia sasán balun. Labele ha'u simu de'it mas ó la simu ha'u-nian. Durante buat ne'e la la'o, la la'o ida. Indonézia hatama sasán barak mai ita-nia rain. Mas ita nunka husu, sira tenke simu fali saida husi ita. Entaun ita-nia, ita iha, karik iha 2017, ha'u iha GMN TV ha'u ko'alia nune'e. Timor ekonomia agora ne'e ekonomia importa. Ekonomia importa buat hotu-hotu ita be saida foti husi liur. Ita-nia kala kafé de'it mak sai. Entaun ita presiza investe, presiza hadi'a ona ita-nia be saida setór agrikultura para ita prodús buat ruma. I agora, por ezemplu, ita-nia roupa sira hatais, ita tenke halo husi liur, ita labele halo. Ita tenke koko. Tenke koko para halo. I PDC hakarak dehan halo ida-ne'e. Buat ida dehan autosufisiente ne'e. Nasaun autosufisiente, i suku sira, suku autosufisiente. Suku autosufisiente ne'e, nia bele prodús, nia bele han tinan tomak. I item sira nesesáriu, espesífiku de'it, mas bele sai husi liur. Se lae, rasa. Agora buat hotu iha husi Dili mak bá. Karik ha'u konta ezemplu ida iha Oekusi uluk. Uluk, kuandu Ema mai eskola iha Dili, sira lori fosu husi Oekusi mak mai Dili. Agora lae. Sira mai eskola Dili, sira foti fali fosu husi Dili ba Oekusi. Entaun, ne'e be saida, ita bele dehan katak ita-nia produsaun iha rai-laran kuaze laiha. Entaun, urjente, líder partidu sira, ha'u ko'alia nu'udar timoroan, agora ha'u sees uitoan husi partidu PDC. Ko'alia nu'udar timoroan, líder partidu sira tenke haree ona nasaun ne'e ita atu lori ba ne'ebé. Labele ita kampaña ita promete, promete, maibé ita to'o ba leten ita halo fali buat seluk. Ida-ne'e mós sei liga ho podér líder sira. Tanba buat hotu-hotu ne'ebé ohin ita temi katak ita eleva produtu lokál, ita hadi'a kondisaun iha ne'ebá atu bele atrai turístiku, depende husi líder lokál. Ha'u hakarak husu ita-boot PDC nia observasaun durante ne'e kona-ba podér lokál. Durante ne'e, ita bele dehan katak sira la iha podér ida di'ak, tanba hotu-hotu tenke konsentra ne'e. Ida-ne'e mak halo ita-nia líder lokál sira lakohi atu toma responsabilidade ba saida mak bele dezenvolve sira-nia rai. Sira lakohi mete buat ne'ebé mak governu sentrál hakarak. Oinsá loos podér lokál ne'e, ita presiza atu mete ne'e iha tinan sira, tinan 5 tuirmai. Oke, agora durante tinan 20 ne'e, ha'u la haree sira ne'ebé sira iha podér. Podér ne'e zero, zero loos de'it. Podér ne'e husi nasionál la be saida, la atribui ba. Sira atribui de'it buat ne'ebé natureza ne'ebé iha okos iha tiha ona. Por ezemplu, hanesan ba ema istória malu iha aldeia, sira bá tuur hamutuk. Tanba ema nasionál labele bá. Maibé atu halo investimentu, atu halo dezenvolvimentu, ne'e presiza buat tolu. Ida rekursus, rekursus ne'e ema. Ida seluk mak be saida, ninia be desizaun polítika. Ida seluk mak orsamentu. Agora, buat be rua ne'e la iha. Orsamentu, desizaun polítika la iha. Dala ruma administradór de'it, nia sosa de'it roda ida ne'e tenke mai Dili. Oinsá mak ida-ne'e bele la'o. Entaun desentralizasaun ne'e, ita fó podér lokál ne'e, PDC dehan fó podér lokál totál. Totál i kontrola. La'ós dehan totál, be osan ita fó tiha bá, ita husik ona loos ona. Nasionál tenke bá tuir nafatin tuir. Orsamentu ne'e, por ezemplu, planu sa'e mai, iha suku, nia halo planu, dehan oke, atu halo uma lima. Orsamentu ho valór nasionál. Mai iha munisípiu, aprova iha munisípiu, nasionál kata osan. Kata osan ba halo uma lima. Nasionál tenke bá haree. Uma lima ne'e, halo duni ka lae. Halo duni tuir medida ka lae. Se la tuir, nia tenke akontavel. Entaun ita iha ne'ebá mós desentralizasaun ne'e, ita mós komesa ona be saida, rekruta reprezentante KAK, reprezentante PDHC, PDHC, Justisa. Nia iha ne'ebá ona para nia bele tau matan. La presiza tuir munisípiu mak husi nasionál mak tun bá. Entaun ita halo dezenvolvimentu ne'ebé ke iha impaktu di'ak, i bele mós kria empregu. Empregu ba iha be saida, ba iha sukus no aldeia sira. I área turístika, por ezemplu. Iha ninia fatin ne'ebé ke iha área turístika. Agora dala ruma ita la'o bá, ema ida gia turístika mós la iha. Entaun orsamentu ne'e sira mós bele fó treinu sira-nia ema gia turístika dehan oke, turizmu mai karik. Turista sira mai karik, mai dehan oke, hasoru sé, ko'alia ho sé, sé mak atu fó diresaun, nia han ne'ebé, soe bee fo'er ne'ebé, buat sira-ne'e. Entaun ita integra. Entaun ne'e kuandu ita fó fiar ba xefe suku, xefe aldeia sira, hanoin ida-ne'e bele la'o. Tanba natureza podér lokál ne'e, antes governu hamriik, xefe suku, xefe aldeia iha tiha ona. Iha tiha ona. Tanba uluk. Ita ne'e uluk liurai ho liurai. Liurai ida nia ukun ninia maun-alin, ninia feto-sa'e, ninia umane, entaun sira ne'ebá iha tiha ona. Ita aumenta de'it, atribui de'it be Estadu ninian ne'e ba de'it. Aumenta de'it buat rua. Ida podér ne'e bele foti desizaun ba be Estadu nian. I ida mós iha orsamentu. Buat rua ne'e de'it. Mas durante buat rua ne'e la. Espera katak PDC hakarak ida-ne'e tenke lalais. Podér ida-ne'e besik liu povu, sira pasti iha podér atu bele atrai populasaun sira-nia partisipasaun. Ohin ita mós ko'alia kona-ba fronteira marítima, fronteira terrestre, no mós aéreu. Saida mak ita haree kona-ba asuntu fronteira ne'e, tanba partidu sira seluk, por ezemplu, sira dehan Se fronteira terrestre, por ezemplu, la remata, no marítima ita agora sei hela problema ho Indonézia. Bele sai ameasa ka lae ba Timor-Leste nia futuru. Por ezemplu, partidu seluk liga ho se aban-bainrua Alkatiri la iha ona, Xanana la iha ona. Se ida-ne'e la klaru, jerasaun foun bele hasoru difikuldade atu bele halo komunikasaun di'ak ho Indonézia ka ho fatin sira ne'ebé mak halo fronteira ho ita. Ok, ya, di'ak. Istorikamente, nasaun sira ne'ebé ke baliza iha istória oioin, sempre iha problema kuandu baliza la loos. Maski baliza loos, sei problema. Agora daudaun ita haree Ukraina ho Rúsia. Ne'e problema. Tanba sira uluk be Russian Federation, sira hamutuk de'it. Entaun mai fahe tiha, to'o agora sei problema satán ita-nian agora. Ne'e maka ohin ha'u ko'alia katak buat tolu ne'e tenke halo, ida mak fronteira para iha nasaun iha soberanu totál. Soberanu totál ne'e tanba ita-nia líder sira-ne'e sei iha pezu. Maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, Jenerál Taur Matan Ruak, Jenerál Lere Anan Timur, be Avó Lú-Olo, inklui sira seluk ne'ebé sei iha pezu internasionál para bele finaliza fronteira ne'e. Fronteira ho Austrália, ita besik ona finaliza. Fronteira ho Indonézia, mak ita tenke kuidadu. Ita tenke kuidadu, ita-nia risku boot ne'e iha entre Indonézia. Entre Indonézia tanba ita-boot sira mós hatene, povu mós hatene, katak ita-nia, ita kuaze iha 20 mil timorenses ne'ebé hela iha Indonézia. Sira la'ós sidadaun Timor, maibé sira timoroan. Tanba buat ida be família be saida, iha momentu ida sira mós dehan, ha'u hakarak fila fali ba Timor. Ba fronteira ne'e, se ita la rezolve. Lalu sira rasik bele mak bele hadau fila fali. Entaun ne'e mak di'ak liu jerasaun tuan sira agora hamutuk para tuir PDC propoin ema-na'in haat para atu asegura problema ho Indonézia. Primeiru, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, nia bá lidera, kontinua husi fronteira be Austrália ne'e, kontinua negosiasaun ho Indonézia para atu asegura baliza aéreo, terrestres, ho marítima, ho Indonézia. Halo hotu tiha. Ne'e só nia. Nia hamriik iha oin mak jerasaun foun sira hamriik iha kotuk para bele akompaña. Hanoin ho podér, ho karizma maun boot Kay Rala Xanana Gusmão iha, ho no mós Indonézia ho Jokowi, no mós ho sira-nia potensiál, kandidatu potensiais ne'ebé ke agora daudaun mai atu sai prezidente ba aban-bainrua, kuaze jerasaun foun, hanoin bele rona, ita-nia maun boot sira bele finaliza. PDC mós propoin tan ema-na'in rua. Rua maka atu bele lori ita-nia erói boot, erói nasionál na'in rua, fila fali mai Timor. Maka Nicolau dos Reis Lobato ninia mate-isin, ninia ruin, tenke fila mai Timor, ho Daitula, David Alex ninian. Ema na'in rua ne'ebé propoin maka, ida maka Jenerál Taur Matan Ruak. Tanba nia mak koñese didi'ak jenerais sira ne'ebé ke mai halo ne'e. Sira kuaze sira-ne'e hanesan funu hotu ona, sira bele komunika ba malu, sira-nia paradeiru iha ne'ebé. Ida seluk maka Jenerál Lere Anan Timur. Kuaze sira na'in rua tolu ne'e, ita tau hamutuk, i sira bele, espera bele rezolve ida-ne'e. PDC mós propoin tan atu ekonomia ne'e bele la'o di'ak. Maun boot Mari Alkatiri, nia tenke konsentra ba dezenvolvimentu ekonomia. Atu hatuur konseitu ekonomia ida didi'ak para ba Timor, para ba jerasaun foun tuirmai ne'e, atu tuir de'it. Maibé ideia sira-ne'e, konseitu sira-ne'e, programa sira-ne'e ami tau, maibé depende povu hili. Se povu nafatin hili para ita-nia líder sira insulta malu, ko'alia aat malu, ne'e hili nafatin sira ba. Maibé se hakarak halo mudansa, katak ita rezolve kestaun boot sira estadu nian ne'e ita rezolve, hili partidu PDC. Ita kontinua kedas ho matéria kampaña, ita tempu kona-ba insulta malu ona. PDC haree matéria kampaña ne'e ita hatene 2017, mós halo 2018. Antes ne'e mós matéria insulta malu sempre iha ne'e, nia motivasaun ne'e saida? Atu bele investe ba povu nia hanoin ne'e. Oke. Ha'u ladún be saida, komprende motivasaun husi sira-nian. Maibé buat ne'ebé ha'u bele lee iha partidu polítiku katak ita-nia líder polítiku sira, ha'u hanoin katak povu nia sente di'ak, povu hili nia tanba nia matenek hatún ema, matenek ko'alia aat ema, insulta ema. Maibé PDC la adopta buat ida. Povu hili ami, povu hili PDC, tanba ami-nia programa, tanba ami-nia hakraik an, tanba ami-nia respeitu, i ami iha morál atu halo polítika. Ami lakohi sai líder, tanba hakarak hatún ema, ko'alia aat ema. Ne'e mak karik loron hirak liubá, ha'u observa partidu balun ko'alia aat líder sira seluk. Ha'u dehan Timor, ita atu hakat liu barreira, barreira ida be, saida be, ko'alia aat malu ne'e nian, maibé iha líder balun ne'ebé hakarak dada fali ita ba kotuk. Entaun, juventude sira, povu mak presiza haree será que ida insulta malu. Ba ha'u, pesoalmente, ita kuandu ko'alia kona-ba liafuan be saida be oportunista. Oportunista loloos mak agora ida oportunista ida ne'ebé ita haree. Oportunista ida ne'ebé ke hamriik ida iha irmaun nia sorin, irmaun hatún ha'u nia basa liman. Balun mai hamriik ha'u-nia sorin, ha'u hatún irmaun nia basa liman. Ne'e mak oportunista loloos. Tanba hakarak líder sira insulta malu para sira hetan benefísiu. Sira hetan benefísiu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele ko'alia. PDC hakarak hatuur katak líder partidu polítiku ne'e viziñu, ne'e parseiru. Tanba nasaun ne'e atu la'o ba oin ita presiza servisu hamutuk. Se lae ita mak tinan 5 ne'e ita jere malu. Ita jere malu. Líder partidu jere malu fila fali, ita nunka tama ita-nia povu. Nunka tama ita-nia estadu. Matéria ida be insulta malu ne'e loloos ne'e líder polítiku sira labele uza ona. Ida-ne'e hanesan estratéjia ida atu bele kolekta votus ka, ou atinje podér iha parlamentu ka kaer governu. Tanba ida-ne'e ladún di'ak ba futuru. Sin, ida-ne'e ba sira mak ida-ne'e importante. Ba ami ne'e, PDC ne'e hakarak ne'e hatán dadus ou fakta. Ami bele dehan oke, hanesan ohin ha'u dehan. Ema balun dehan oke, governu ne'e la halo buat ida tanba setór agrikultura la la'o. Ba ami dehan hanesan ne'e. Tinan 20 la la'o. La la'o, tanba se ami bá karik, ami sei halo hanesan ne'e. Ne'e ami-nia programa sira. Tuir de'it saida mak loloos ne'e direitu baze husi populasaun nian, sin, la presiza konta fali istória atu provoka tan, saida, sentimentu la gosta malu. Agora se ita haree kampaña durante semana rua ne'e, ohin ita dehan katak iha métodu barak loos balu uza komísiu. Ita haree ema barak, ita bele dehan partidu CNRT, Fretilin, KHUNTO, PLP, kuaze halibur ema barak. Ne'e ita haree, kuandu ita ko'alia kona-ba predisaun polítika ba kadeira, sira-ne'e bele iha poténsia ka lae atu hetan kadeira barak? Oke. Atu hetan kadeira, otomátika partidu sira ne'ebé ohin ita-boot temi, otomatikamente hetan kadeira. Maibé ida atu manán maioria, manán absoluta, ne'e lae. Hanoin, be saida, ida balun sei aas liu, ou be barak liu ne'e, ida partidu ida kala bele to'o 29 kadeiras. Ne'e barak liu ona. Mas liu ida-ne'e sei la liu. Entaun, konsultasaun, koligasaun, komunikasaun polítika ne'e sei la'o hafoin eleisaun. Hafoin eleisaun. Ita bele haree, agora iha forsa boot rua. Forsa ida CNRT ho maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, iha plataforma de entendimentu ne'ebé kompostu husi partidu tolu. Se ita haree númeru de'it, governu ida-ne'e sei monu iha plataforma de entendimentu. Tanba se ita haree númeru de 2017, tanba sira 36 kadeiras. Maibé, ita haree took votasaun, ho mudansas, ho dinámika ne'ebé, saida, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão iha, ho CNRT iha, ita haree took. Ita haree took será que bele ka lae. I ne'e mós iha ninia implikasaun konstitusionalidade. Tanba sira na'in-tolu la la'o hamutuk tuir eleisaun. Automatikamente, mais votadu ne'e entre rua ne'e ida. CNRT ou Fretilin. Se Fretilin mak hetan mais votadu, nia automatikamente nia bele forma governu ho kedas plataforma. Maibé se CNRT mak nia mais votadu, nia tenke buka dalan forma governu. Iha ninia risku boot rua. Risku primeiru se plataforma forma governu. Plataforma forma governu, ita-nia prezidente fó pose ka lae. Tanba istória de 2017, hatudu tiha ona katak membru governu balu nia la fó pose. Iha devér atu fó pose. Sin, ne'e mak ita haree nia bele fó pose ka lae. Se kompozisaun de membru do governu. Entaun, membru do governu, ita presiza ema ida ke kompetente, ema ida integritas profisionál, ema ida ne'ebé iha kapasidade atu halo servisu. Entaun, ida, ne'e ida. I se karik maka CNRT mak forma governu, i nia bele sustenta ka lae. I agora kampaña la'o, hotu-hotu hakarak maun boot Kay Rala Xanana Gusmão tenke ba primeiru-ministru tinan 5. Agora kestaun mai ha'u mak ne'e. Será que ema iha CNRT nia laran la iha ema ida bele sai ba primeiru-ministru? Tenke be ajuda katuas nafatin ba primeiru-ministru. Sama-sama ita la uza katuas ne'e didi'ak para ita rezolve problema boot ne'ebé envolve be sira kestaun violatórias iha liña internasionál. Hanesan fronteira marítima, fronteira sira-ne'e, ne'e problema boot. Buat ida governu, primeiru-ministru ne'e, irmaun, ne'e hanesan buat ida karik ita dapur laran ne'e. Ita atu dehan, oke, te'in saida, be saida, han saida, ne'e be saida, labarik sira hatais saida. Tuir loos ida-ne'e ne'e, kestaun internál ne'e ne'e, jerasaun foun tenke prontu ona katak foti pozisaun ida-ne'e. Mas agora, be, hotu-hotu hakarak be saida, obriga katuas mak tenke ba primeiru-ministru. Katuas halo tiha ona, iha 2015 halo tiha ona, akordu Maubisse 1, Maubisse 2. Agora, será que líder sira seluk bele akompaña nafatin ka lae? Onestamente, ha'u lee akordu ne'e uitoan, se 2017, momentu ne'ebá ministru nafatin be saida, doutór Rui Araújo, ou lae jerasaun foun ida, dala ruma ita la iha eleisaun antesipada. Tanba akordu Maubisse 1, Maubisse 2 katak jerasaun, lideransa jerasionál, tranzisaun ba jerasaun foun ne'e, iha tiha ona. Maibé iha implikasaun oioin, entaun ita monu ba eleisaun antesipada. Bele mós hanesan. Bele mós hanesan. Forma governu, la, polítiku sira la entende malu, ou prezidente la entende malu, ita bele ba tan eleisaun antesipada dala ida. Ida-ne'e hanesan analiza báziku de'it. Maibé ho esperansa, nu'udar timoroan, jerasaun foun, hakarak katak ita eleisaun dala ida. Ita durante tinan 20, ita investe osan ba eleisaun barak. Ne'e mak PDC tuir ami-nia programa ida, ami propoin buat troka tiha semi-prezensialista. Semi-prezensiál ba tiha prezensiál. Supaya ita halo eleisaun dala ida. Ita eleisaun dala ida, hili prezidente, prezidente hili membru governu, para governu la'o ona. Ita la presiza be, kada tinan 5 ita eleisaun dala rua. Osan ne'ebé barak ne'e ne'e, di'ak liu ita halo dezenvolvimentu duké ita eleisaun. Berarti polítiku sira mak moris di'ak, povu sempre terus hela de'it. Ita sei ko'alia ne'e iha programa tuirmai hafoin de eleisaun kona-ba sistema governasaun. Entaun ita ko'alia kona-ba presiza atu ita-nia governu ne'e la'o tinan 5. Atu dehan PDC hakarak se bele karik eleisaun ida agora, husik governu ne'e kaer to'o tinan 5, labele halo impedimentu iha laran para ita lakon tempu ita halo tan eleisaun antesipada. Sin. Tanba tuir ita-nia lei, tinan 5 ne'e kan, povu avalia líder polítiku, partidu polítiku sira kada tinan. Tinan, iha eleisaun. Por ezemplu, tinan 5 dehan hili líder ne'e ba ukun, nia tenke responsabiliza povu nia votu. Halo polítika, halo programa ne'ebé tane povu ne'e. Tane povu ne'e para povu ne'e bele moris. Se ida-ne'e atu asegura ne'e, líder sira tenke entende malu. Haree malu hanesan parseiru. Parseiru ba moris di'ak povu ne'e. Se halo haree malu nafatin adversáriu, ne'e automatikamente ne'e hanesan gosta hamonu malu. Oh, ita-boot mak sa'e ona, agora ha'u buka dalan para ha'u hamonu tiha ita-boot. Oh, nia mak sa'e ona, ha'u buka dalan para hamonu tiha para be ha'u sa'e fali. Entaun, ida-ne'e ita gasta tempu, gasta orsamentu, gasta enerjia. I líder sira mós gasta kakutak. tenke bá hakilar tan dala ida. Duké tinan 5 hakilar dala ida, la'ós nia tinan 2, 3 tenke hakilar, hakilar. Ida-ne'e mak ita be saida. PDC propoin katak tinan 5, sé de'it mak sa'e. Tanba bainhira partidu polítiku nia forma governu, nia governu de Timor-Leste. Nia la'ós tama da, buat ne'ebé toman da, ita sosiedade bolu, dala ruma governu Fretilin, governu CNRT, governu PD, governu BSN. Tuir loloos, konseitu loloos ne'e, governu de Timor-Leste. Governu Dawalu ka Dasia. Tanba agora ita foin eleisaun dala lima, ita-nia governu, governu Dawalu. Entaun, be saida, ya, ita barak liu ne'e ita gosta be, líder sira gosta halimar be, sama. Entaun, se hanesan ne'e ita fó took ita-nia opiniaun kona-ba partidu seluk hakarak atu Xanana, Alkatiri, no líder sira importante iha konsensu ida iha eleisaun ida-ne'e. Se la halo governu unidade ida, iha konsensu ida katak líder boot sira, ita temi ona kona-ba se bele karik Xanana sai tiha hanesan figura ida di luar governu, para bele sai mentór de'it ba governu ne'ebé iha. Konsensu ne'ebé ha'u dehan, husi partidu sira seluk sira hakarak, se bele Xanana, Alkatiri, no sira ne'ebé mak Lú-Olo, sira ne'ebé mak iha istorikamente koñesidu, sira sai de'it konsellu ida, Estadu ka Konsellu Nasaun nian, hodi kontrola de'it saida mak governu Nuno ne'e, Nuno governu la'o. La presiza sira atu tuur iha estrutura governu. Karik ida-ne'e mós ita bele fó took opiniaun ida-ne'e. Tanba ita dehan iha plataforma, iha Xanana. Bele akontese joga malu iha tomada de posse. Nusá mak ita la halo de'it konsensu ida, lalika haree ona rezultadu eleisaun, ita forma de'it governu unidade, ou ita hasai tiha líder istóriku sira, tau de'it jerasaun foun sira. Nusá PDC nia komentáriu kona-ba ida-ne'e. Programa ida ohin ha'u dehan, PDC ha'u dehan, valoriza maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, sai nu'udar restauradór da independénsia ne'e, atu hatuur fila fali Xanana iha ninia fatin. Tanba agora, nia nu'udar prezidente do CNRT. Entaun, líder partidu sira, prezidente partidu, nia hanesan nia mós boot hanesan Xanana. Maibé tuir hanesan lae. Istorikamente lae. Maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, iha mundu ne'e, ha'u bele ko'alia publikamente, iha mundu ne'e só ema na'in rua de'it mak bele kompara ho nia. Nia mak be Mahatma Gandhi, ema ne'e Índia nian, ne'ebé liberta be Índia husi Inglaterra. Ida seluk maka Nelson Mandela de'it, iha Áfrika do Sul. Restu iha mundu ne'e, ita seidauk bele kompara ho Kay Rala Xanana Gusmão. Maibé tanba kondisaun obriga, nia mós forma partidu, entaun ema haree hanoin nia be saida, líder partidu sira bele hanesan ho be saida, Kay Rala Xanana Gusmão. I kona-ba konsensus, konsensus iha nasaun demokrátiku, importante maka aseita malu iha buat ne'ebé presiza aseita malu. Iha buat ne'ebé ita presiza diskute, tenke diskute duni. Tuir loloos ne'e asuntu Estadu nian, tuir loloos ne'e líder, ita-nia líder boot sira tenke aseita malu. Maibé durante ne'e diskusaun la'o, balun halo diálogu, balun la partisipa, i saida, to'o ikus mai, fahe malu tiha. I iha partidu balun ne'ebé ko'alia dehan sira-ne'e tenke hamutuk. Sira la hamutuk. Sé mak hatene katak sira iha televizaun sira ko'alia la hamutuk, mas sira iha kotuk sira hamutuk hela. Ita-nia nasaun ne'e, ita mai buat ida be, frente tolu ne'e la'o. Frente armada, frente klandestina, ho frente diplomasia. Entaun buat tolu ne'e la'o. Sira ne'e kuaze mesak koñese malu de'it. Entaun, ba ha'u, ba PDC nia hanoin katak sira nasaun ne'e atu la'o hamutuk, importante maka sira aseita malu iha konseitu. Se atu hatuur ekonomia ne'e, atu hatuur oinsá. Atu rezolve fronteira tasi, fronteira ne'e ho be viziñus, oinsá. Buat tolu ne'e sira tenke aseita malu. Maibé, sira labele aseita malu buat hotu-hotu. Tanba demokrasia. Se ita aseita malu buat hotu-hotu, se maun boot Kay Rala Xanana Gusmão ho maun Mari sira aseita malu. Timor ne'e sé loos mak atu kontra sira. Entaun ita fila fali, bá fali, nasaun sira iha be Áfrika ne'ebá. Hanesan Guiné-Bissau, mós bele mós hanesan iha Kuba. Ne'ebé Raúl Castro, Fidel Castro aseita malu, povu tinggal tuir de'it ona. Ita Timor diferente. Ita ne'ebé saida, demokrasia index ne'e, ita maduru liu, ho eleisaun 2017, ho eleisaun 2018, nasaun ne'ebé, ha'u bele dehan nasaun ne'ebé bele kompara ba ita iha mundu ne'e maka Fransa, Turki ne'ebé ema nasaun sira ne'ebé ukun an kleur tiha ona, sira bele, ho Portugal, sira la'o liu antesipada ho amigavel. Sira maski ita iha krize uitoan, maibé la iha impaktu ba estabilidade. Entaun, ida-ne'e di'ak, indikadór di'ak. Povu livremente deside, líder boot sira livremente hato'o sira-nia programa. Só buat sala ida de'it maka dala ruma insulta malu. Ko'alia aat malu. Dala ruma konta fali istória ne'ebé dala ruma ita lakohi hatene. Ha'u gosta ko'alia tuir ka Jenerál Lere nia liafuan. Nia dehan, "Os fins justificam os meios." Jadi buat sira ne'ebé halo ne'e atu atinje ukun an ne'e. Maibé depois de ita ukun an, tinan 20, em vez de ita atu halo dezenvolvimentu ne'e halo nu'usá, dala ruma tempu kampaña, ita bá ko'alia fali istória, oh, ida-ne'e halo, halo, ida-ne'e mak ne'e risku. Maibé demokratikamente la presiza líder, la presiza líder iha nasaun sira. Iha diferente. Maibé buat ne'ebé diferente para diskute, tenke halo diskute. Buat ne'ebé dehan labele diskute katak ne'e, ita labele diskute. Tuir loos fronteira, be saida, mina mai Timor, ne'e, tuir loos la iha diskusaun. PDS nia hanoin katak dada mina rai mai Timor ne'e, ne'e la iha diskusaun. Nein Fretilin, nein CNRT. Ko'alia de'it dehan mina ne'e mai Timor. Kestaun tékniku ne'e, bá be saida, haree tékniku sira haree. Maibé politikamente, orientasaun nasaun nian katak mina ne'e tenke mai Timor. Agora buat ne'e dala ruma sai fali bahan kampaña. Ida-ne'e konkorda, ida-ne'e uluk la vota, ida-ne'e. Ya, entaun, ita bele dehan PDC hakarak foti mak figura Xanana ne'e, atu sai hanesan figura ida labele nia nivel ne'e hanesan fali partidu polítiku baibain ne'ebé agora, ita sempre be, sira sempre atribui ba sira. Di'ak. Loos. Anu ita-nia tempu mós besik atu Ya, ha'u bele lalais uitoan iha Nelson Mandela ninian. Nelson Mandela kuandu nia liberta Áfrika do Sul sai nasaun ukun an, nia tinan 5, nia sai prezidente, nia tinan 5 sai prezidente, nia hakarak tun. Nia hatún, nia tuur nu'udar aman ba nasaun. Nia aman ba nasaun, entaun sá, kada eleisaun, prezidente partidu, líder partidu hotu, bá husu ninia hanoin. Partidu A, B, C, nia dehan sira, oh, hatuur nia hanusá, ko'alia hanusá. Sira ko'alia hotu ho nia, depois nia bá hato'o fali sira-nia programa ba povu para hili. Ida-ne'e mak tuir loos ne'e cocok liu ba maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Maibé ida-ne'e mós kuaze atu hanesan fali monarkia. Ida-ne'ebé partidu hotu-hotu tenke konsulta ba liurai. Nia la'ós monarkia tanba povu hili nafatin. Oke. Povu hili nafatin. Ne'e hanesan mós. Ha'u bele dehan, ne'e hanesan livru para ita lee. Livru para ita lee. Tanba partidu hotu-hotu bá kampaña nia tenke iha duni, nia tenke hatene buat ruma. Husi bele livru, husi líder balun, husi mundu ne'e. Karena nia se ha'u hakarak aprezenta Partidu Demokrata Kristaun. Ha'u tenke komprende sistema be PDC ne'e halo nu'usá, teolojia libertasaun mai ida-ne'ebé, sistema governasaun mai ida-ne'ebé, kristianizmu mai ida-ne'ebé, ha'u tenke komprende. Entaun ida-ne'e mós hanesan. La'ós hanesan be liurai para nia dehan, oh, tenke ida-ne'e. Tanba monarkia, nia dehan, oh, ida-ne'e de'it ona. Nia be, se, lalika. Maibé ida-ne'e demokrasia. Hanesan, nia fó de'it ideia. Hanesan agora daudaun hanesan, ami PDC halo nafatin. Ami la'o ba amu sira, oleh inklui ita-nia veteranu sira, ami husu, dehan apá, ami-nia hanoin hanesan ne'e, ami la'o hanesan ne'e, ami hakarak hanesan ne'e, hanesan ne'e. Sira balun fó hanoin, fó input, ne'e di'ak. Signifika saida mak PDC dehan atu tau Xanana iha pozisaun labele hanesan fali líder sira seluk ne'e, la'ós atu dehan katak lori Timor-Leste sai fali hanesan nasaun monarkia. Obrigadu barak. Entaun, ita-nia tempu oras ida tiha ona, ha'u fó oportunidade ba ita atu fó netik mensajen xave ba ita-nia militante sira no povu Timor-Leste tomak oinsá bele hili PDC iha loron 21 de maio. Obrigadu barak, irmaun Otélio, ba povu tomak, inan-aman sira iha suku no aldeia, no mós juventude sira, rihun ba rihun, ne'ebé ke servisu hela iha rai-liur. Tanba ita-nia nasaun seidauk bele kria servisu ba ita-boot sira. Liuliu inan-aman sira iha suku no aldeia sira, dala barak imi hetan difikuldades tanba de'it Estadu ou governu ne'e seidauk bele responde ba ita-boot sira-nia nesesidade. Ami Partidu Demokrata Kristaun hakarak lori dezenvolvimentu besik liu ba inan-aman sira iha suku no aldeia, iha postu, liuhusi programa ne'e ne'ebé ohin ha'u hato'o tiha ona. I nune'e mós hakarak lori juventude barak liután ba servisu iha rai-li'ur, i nune'e mós juventude barak liután ne'ebé sira servisu, imi servisu hela iha rai-li'ur, bele fila fali mai dezenvolve ba ita-nia dezenvolvimentu iha suku no aldeia di'ak liután. Labele haluha, iha dia 21 de maio 2023, ba iha votasaun, iha sentru votasaun iha ida-idak ninian, bele hili nomor 16, vota ba Partidu Demokrata Kristaun. Tanba iha ne'ebá ne'e, iha boletim de votus ne'e 17, imi hi'it sa'e de'it, konta husi okos mak ba leten, i um, dois, ne'e PDC kedas. Tuir iha ne'ebá, bele espera katak PDC bele liu barreira iha eleisaun parlamentár ne'e. Obrigadu barak. Obrigadu barak ba Sekretáriu Jerál PDC nian. Obrigadu barak mós ba telespetadór sira-nia akompañamentu durante oras ida-ne'e laran. Ita rona rasik husi PDC oinsá progresu iha kampaña ne'e, no mós oinsá sira-nia opiniaun polítika kona-ba oinsá ita bele lori ita-nia nasaun ba oin, liuliu oinsá bele jere ita-nia líder polítika sira atu kontinua mantein estabilidade no mós lori Timor-Leste rezolve problema báziku sira ne'ebé pertinente atu labele rai hela problema sira seluk ba jerasaun foun, hodi hamosu fali problema iha tempu tuirmai. Obrigadu barak. Ita sei hasoru malu fali programa tuirmai ho partidu sira seluk iha loron diferente. I lori ekipa produsaun ne'ebé servisu kala ne'e, hato'o obrigadu barak dala ida tan, no deskulpa bainhira liafuan balu ladún kona ita-boot sira-nia laran. Adeus. Timor Post, janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.